Hi guys, apni khan sob manu bhal pai thakok na hope kuri ase. Aro apni khan sob te I love you. Aji toh ekdam khushi ba din ekta, blessing day ekta ase. Hodai moi apni khan video te moi I love you koi thake, hosa la bi aji toh I love you khoraise koina apni khan opor te moi khushi ba dekhai dibo mon jai ase. Yate bhitor te dikhi ase, apni khan I love you koina lekha dikhi ase yate. Dikhi ase na? Yate etu I love you tu kunba khoraise koile tu Ujai Chawang. Tai laga YouTube channel ekta ase, tai Hindi, Nagamese la gana khan ekdam interest la, ekdam interesting laga gana khan ani thake. Ujai Chawang tai laga YouTube channel ekta ase, screen te bi dekhai dibo, aro moi link bi dhali dibo. Etu ekla nohoi, apni khan dikhi ase, etu ki ase, busa ase, tai moi ke enaka, tai enaka di ase. Ujai te bi bishi thanks, aro moi laga subscriber, moi laga supporters khan te bi bishi thanks dia, etu janai dia ase. Etu toh apni khan pa support kura dikhi kena moi ke ekdam interest ena tai bi sai thaka aro ekdam interest moi bisari kena ahaise. Jo kali moi video update kuri dise apni khan opor te. To etu dikhi kena aji ekdam din full morning pra moi bisari bisari kena tai enaka ahaise. Sabi ekdam bhal sabi. To Ujai te bi bishi thanks. Koa nisna sabi, moi ke apni khan pa support kura dikhi kena Ujai moi laga, moi osor te ena gift khan lui kena aise. To etu nisna Ujai pra bi ekta YouTube channel ekta khuli kena ase. Kiman subscriber kiman hoi, kiman support kuri, etu nisna tai bi bhal gana update kuri dibo, enaka ase. Apni khan pa by chance etu la gana kuribi, etu la kuribi, ena type te kuribi koina moikhan comments te kiman likhi kena di, etu nisna moikhan la kotha mane YouTuber khan bi. Moi bi apni khan sabi, Nagamese biya ase bi koi, nohole kam biya ase, talking style, living style biya ase koi, hoile bi moi aste aste olop olop improve hobole try kuri ase. Etu nisna Ujai bi tai Nagamese aro Hindi khan la gana khan ani thake. To tai bi moikhan la comments hisab te hi tai enaka interest hobole ase. Moikhan laga subscriber hisab te tai interest hobole ase. To etu pra morom pra screen te bi dekhai dibo aro link bi dhali dibo. Tai la channel te bi jai kena subscribe kuri dibi. Please morom pra support kuri dibi. Etu gift hoile to moikhan sob karne tai enaka dia ase de koina etu janai dia ase. Aro Ujai te bi tai koa piche te aro moi kotha kobo, Ujai te bi olop kotha kobole mon jai ase. Ujai, apni toh kinaka start kurise aro ki laga gana dhali na start kurise? First of all, ami ekta koi dibole mon ase. Ami first te gana YouTube channel nakhula age te Hindi gana khan, Nagamese khan, ene chutu mutu function te eneka gai thaka ase. Kintu ami memory ekta toh hoile YouTube channel khuli jaile he hobo naki koina ami YouTube channel ekta khuli na ase, Chawang Konyak koi kena. Ami tate Hindi gana thakibo, nijo busti gana khan thakibo, aro Nagamese thakibo. Bishi bhag toh ami Nagamese gai. Aro etia notun ekta release kuribole laga bi, kali posong next week te ekta aro notun ekta gana bi ahibole ase. Etu ajikali chokra chokri khan mobile games te bishi interest di, aro ama baba khan kotha bi namani na, aro college te jai ase koina adha rasta te khorai kena misa misi rasta te berai, ena laga type te ekta gana banai kena ase. Etu bi joldi ahi jabo etu bi. Aro gana ekla he nokoi jai kena ami apni ke log pabole aha laga etu point bi olop kobo. Ami Awang laga channel dikhi kena first time te toh ami, "Aya, etu chokra ki dhamali kuri ase na?" koina first starting time te toh eneka sai thakise. Hoile bi aste aste tai laga channel te ami sai sai kena ja time te ekdam tai laga kam toh sob pra napara, sob pra kuribo napara kam ekta tai kura dikhi kena ami bishi khushi pai kena tai ke eneka sai thaka ase. Etu nishina tai jua kali update dia te tai treatment te ja Dimapur pra khorai na ek din dui din karne yate Mon te rukhi na ase koa pra. Aro ghor jaga bi najani tai veterinary colony te ase. Imani huna pra aji 10 por morning moi pura huti huti kena last te tai thaka jaga paise. Aro tai ke log pai na moi bishi khushi paise. Kile age age din prai, poila poila prai moi tai ke ekdam mane khushi pai kena sai thaki na ekbar toh Awang ke log pabo koina moi na bhabna kuri thaka, moi la bhabna aji fulfill hoise. Isor ke bi thanks di ase. Aro moi la YouTube channel subscriber khan kiman jun etia sai kena ase, tahan ke bi moi ekdam humble request kuribole mon hoa toh hoile, Awang ke moi ke kiman jun moi laga family members moi ke subscribe kurina ase, tai laga channel te bi sob support kuri dibi de, tai ke bi subscribe kuri dibi de koi kena, Awang logot te bi moi la channel, moi la family members kiman ase, tai ke bi support kuri dibi de koi na ami kotha yate rukhi ase. Thank you, Ujai. Tai pra ekta next week na, next week te ekta Hindi na Nagamese. Nagamese. Acha, next week te Nagamese gana ekta release kuribole ase. Etu, oi, ajikali toh sabi, puila puila hoile toh drugs kani khan khai na, alag alag modu khan khai kena, bishi bakla bakli hui kena, chu guri na thakise. To ajikali toh ki ase koile toh drugs kani kha opor pra bi PUBG khilibo, ML khilibo koina games, phone bi ekta kisim te toh bhal bi bhal ase, ekta kisim te bishi bia ena bi ase. To bishi jun bakla bakli hui kena games hi khili kena, nohole hat sat bi control kuribo napari kena ekdam alag style ba eneka dikhi thake. To etu bishi bia hoa pra, bishi bia rasta te nijabole karne tai Ujai ekta gana release kuribole ase. Etu bi sabole karne morom pra tai laga channel te bi subscribe kurina rukhi lobi koina etu janai dia ase. Aro ekjon ekjon uthabole karne nohole toh ekjon ekjon bhal kam kuribole karne toh etu khali YouTube khulia ase koina takhan khali khula khan ekla te naparibo kile support te lagi ase. Apni khan la bi bishi lagi ase, etu pra apni khan bi support kuri dibi. Kiman apni khan support kuri etu nishina bhal gana nohole toh bhal kam toh kiman support pai etu nishina bishi interest hoi kena manu la life toh eneka jai. Aro manu toh gana huni kena mon change hua khan bi bishi ase. Aro khali church te jaile hi mon change hobo koina toh ena bi nai. Kile gana pra bi bishi mon te touch kure. Ekta kunuba toh church te naja khan bi toh gana huni toh bhoi lagi kena eneka church ja khan bi ase. Ita man recently pusung din te ekjon ama pra mota khan bishi muribole ase koina moikhan te tai ekta video pathai dise. Kunuba khan toh ekdam funny karne video khan banai dise. Aro kunuba khan toh bhal karne lua khan toh ita live baji ase takhan toh. Prayer center te nadekha khan aro church te naja khan etu message huni kena toh bishi jun church ja dikhi ase. Aro bishi jun prayer center te ja dikhi ase. Aro bishi jaga te etu funny karne lui kena etu bishi dukh pa manu khan aro bishi jun muri ja khan dikhi ase. Edit nokura khan bi aro kura khan bi aro ena bishi dukh pa dikhi ase. Etu nishina gana pra bi manu la life change kuribole toh ase koina etu bi apni khan te short te janai dia ase. Koa nishina ekdam bhal meaningful laga gana hobole ase koina apni khan te etu janai dia ase. Koa nishina morom pra jai kena Ujai laga channel te moi yate screen te bi dekhai dibo aro link bi dhalibo, morom pra jai kena subscribe kuri dibo na etu janai dia ase. Aro thank you Ujai, etu karne bishi thanks dise. Aro moi la family members khan te bi bishi thanks, apni khan support kura karne enaka paise de koina thanks dia etu janai dia ase. Koa nishina next video te log pabo. Thank you everyone. God bless you all. Cho, bye bye. I love you. Love you. I love you.